So okay, another day, another kalo na po guys. Ato ning yato dito ron, duha ka buok atong hatdan guys sa Tambog sa Kamagi. So dream og orange atong yato ron. So manila po ko ninyo sa akong paghatod karon. Let's go. Dili magduha. Ko nagaulan na gaulan ang tawa ninyo. Dagko naglusok, gadagkom ko, rabig dagkom lang tawa guys. Mayo tag dili na tamabtan og kusog gaulan para di na tamabasa. Kapag Go, enjoy lang, enjoy. Na ang print Pusgan Garboso fan. Nadalo. Ganina na pabot. Salamat kayo ah. Shout out dol, okay, shout out. Shout out sa mga barkada des taga dari Puga. Ada ko amping. Salamat kayo ah. Salamat dol. Okay. So, okay guys, manatagatod sa isa sa Kamagi na punta. Let's go! Ulan na guys, ulan! Basta na, ulan na guys! Woo! Let's go! Bye, nanata diri Kamagi. Ito na yato diyang kalo. Let's go! Lapas na ko dahil, nalapas ko. Basta na makikagagulan. Dito ko gamay. Iya na. Shout out, shout out. Shout out kay Jujin. Ito pa, Mora. Yang Rocks. Mamang Papa day. Oh, magpapapod. Okay, lamat ha. Salamat ya. Giamping. Bye doon. Tara, manatagatod guys. Ulan kayo guys, ulan kayo. Pero kuan kaning salamat kayo Iligan, Gavin Car Rental kung kinsa tong ganahan mo kuan kaning kinsa tong ganahan mo abang og sakyanan ni PMC Iligan, Gavin Car Rental. So, let's go. Nakahulam tag sakyanan nakaabang ta. So, atong gihatod ang kalo. So, let's go. Thank you Iligan, Gavin Car Rental. IPM lang ninyo. Okay kayo. Butan kayong tagiana. Goods kayo. Thank you guys. Thank you boss. God bless. Niyo, wala na gaulan ba? Tuloy na ta. Salamat kay Idol sa pagpalit sa kalo ha. God bless ay Idol. Ato na gyud naton. Mission complete to ta karon nga adlaw guys. So ang kalo to naalin ron. So salamat kayo. Thank you Lord sa blessings. Salamat mga Idol. God bless. Amping ta perme.